Mojkovačka bitka traje, napuštajući veru staru, ide Trica i Kučina da pomogne bečkom caru. Nije prošlo ni 100 leta, a već dođe vera nova, stigo unuk da se bori protiv svojih prađedova. Eno plače serdar Janko, traje i sad badnje veče. Čujete li tužne pretke iz grobova, kako ječe? Ne bole ih stare rane, nego ove nove, mlade, kada vide sokolove praunuke, šta im rade. Ne boli ih bojna njiva, no ih boli to što vide rod u paktu s poćorekom, pa se dece svoje stide. Seva stara sablja britka, osvetljena krsta sjajem, stid raspuča stare rane. Mojkovačka bitka traje i njoj kraja biti neće, dok se ponos i stid bore. Crna Gora u boj kreće protiv svoje Crne.